Hello guys, tuni khun jong video chomcha ana sem u hitin. Amasan video avel a sem thei kit dinga hinkho damna phat pha eipeuva eingailu pen u hingjing Pathen ithangvah uvin. Anina a mun chom chom a YouTubers ho, ngailut umtah YouTubers ho jouse, aneo hihen lang, alen hihen lang, a senior hihen lang, a senior lou hijongle, nabonchauvin kangailut nau le kajana salam kahin bolin. Athumna, tuni chan geiya Min's Kuki Zalengam Vlog channel ngailutna neitah a support ahin bol jinga, ngailutna neitah a tilkhouna eihin pe jing ho, ngailut umtah viewers ho le subscriber ho neiuvin. Chutah le leiset kol ning le um kanam mite ho jouse, nangho jouse chunga Min's Kuki Zalengam Vlog channel a konin kipa thu kahin sei, nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang. Maban in jong hiche Min's Kuki Zalengam Vlog channel hi support neihin bol jing uva, ngailutna neitah a neihin tosot jing uva, ngailutna neitah a neihin tilkhou jing diu hi Min's Kuki Zalengam channel vlog a kona kinepna lenpen khat chu ahin, nangho jal louvin imacha akilolhing thei pon, nangho jal a tuni kho hichan ihung phah u ahin, hitiho jouse hi nangho mi ngailutna le nangho nei support nau jal ahi ti hi kichentah in kamun kahen, kakipah in, chung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Chutah le hiche Min's Kuki Zalengam Vlog channel hi aja phachan, ahe phachan in ngailutna neitah a support neihin bol jing uva, subscribe bol nailou hon jong ngailutna neitah a like, share, subscribe neibolpeh jing uva, video hung kisem ho aphat chacha imu jing nathei diuvin, hoi hen lang hoi hih jongle notification bell hi all in neikoipeh cheh uvin lang. Ajeh chu nangho jal louva hi imacha kilolhing thei lou ding ahi. Hijeh chun tuni chan geiya, hichan gei hung phah nau jong hi nangho ngailutna jal ahi ti hi avel vel in kahin phongdoh kit in. I camera u hi mi a bangin upgrade hih jongle, thil ijakai hi ngailutna hi bouvin, nei ngailut uva, nei khohsah jal uva jong mi a ding imacha hi jongle hichan hi ihung phah u hitan. Kipa um behseh jengin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Ka ngailut umtah viewers le subscriber ho, chutah le leiset kol ning lam kanam mite ho jouse, tuni kho hin seinom pen u chu ipi ham tile, thil dang hipon. Video ahung kisem jingin, nanghon jong ngailutna neitah in neihin vetpeh jing uvin, neihin support jing uvin, comment lama jong tilkhouna phatah tah neihin bol jing uvin, ngailut umtah tah thu nahin sei uvin, kei a dingin jong kitilkhouna thei phatah tah nahin seipeh uvin, chutah le eihin seise a, eihin dem a jong mi aum in, chu chu aum ding mong hin na khoh kasa pon. Hijongle eiho society sunga hin khat in thil khat ahin bol ahile kiseiset, kiseiphat le kipachat, kitosot, kisupport tah sang hin kiseisetna le, hoilai ham khat chu kaphet in khat kaseiset, khat kademdem ti hi ahiuvin. Ahijongle hiche leiset mihem tina lai jeh a chu um ding mong hi. Ahin chu hijeh chun kalung neo deh pon. Ajeh chu eingailu a, ei support jing a, eitilkhou jing a jong, viewers ho le subscriber ho, toh leiset kol ning lum kanam mite ho, mi tamtah na um kit uvin, kalung amo mama jingin. Video hung kisem ji ho hi eima deidan le eima ngaidan na hung kisem ma hung kimoh bol ji ahipon. Ahoi jong hung um intin, ahoilou jong tampi tampi um ding ahin. Ahoi sanga ahoilou jong hi, ahoilou joh hi hung tam ding ahin. Tale apha sanga ase joh hi hung tam maithei ahi. Hijeh chun alah dan nei thip lou uva ahile, ei le ei lungchang tongkha thei jong thil hung kibol doh maithei, hung kisei doh maithei, hung ki upload doh maithei. Hijongle hiche jeh chun ana lunglhadai pou hitin, neihin support jing un lang, ajeh chu leiset mihem kihina lai jeh chu, khatvei le bolkhel nikho hung um intin, khatvei le seikhel nikho hung um intin, khatvei le seikhah nikho hung um intin, khatvei le losap nikho um intin, khatvei le lolhin nikho um tei ding ahi. Hijeh a hi video hung kisem ho jouse hi veu hitin, apat na pat na achaina chan gei ana ve jiu hitin, aphalou lai ma le, bro, chulai kah chu, sopi lai kah chu, ana jot poi ahithei le, aban teng le, hitin hin bol le chun deisah e, ti kamchang hoi jah ding le, eijong kipah hin, ilungthim kipah, ei le eijong kitilkhou ji hin. Hitah sanga chun ipi ham khat na comment nal lou tahtah akimu ji teng le, mihem hina chu ilunghan na kum um jin na. Ahijongle hiche chu asei hon sei sei intin, ahetthem phat le hetthem tauvin ti tia hi, atamjo hi donbut lou a kikoi ji hin. Ipi chu hile, ijakai hi nangho ngailutna jal a thil hung kimachal jing ahi ti hi kasumil pon. Nanghon jong nei ngailutna vetsahna jal in tuni chan gei in neihin support jing uve ti hi kamu in, hijeh chun isei ma bang chun, eiho society sunga hi ivet na hile, thilpha dei sanga hin thilphalou dei hi tam uvin, thilpha seidoh sanga hin thilphalou seidoh ding hi ikichu uvin. Mi khat katilkhou tah sanga, hoilai chu, hoilai tah chu kasuminse thei dem ti lunggel inei jing pau hi society sung uva dinga ikhantou lou nau len pen khat in kamun. Kei seh seh hipon, mi jousen agel ding katahsan in. Chutah le kei sanga senior, most senior YouTubers hon jong ijat ham khat ana tohsa u ahin, ijat ham khat jong lunghanna thei, chutah le minsetna thei tamtah jong hi ibol doh peh tauvin. Hiche ho jouse hi ahithei le, leiset kol nem long kanam mite ho jouse, inampiu kingailutna, chutah le kipumkhatna ding hi nang le kei jeh ibouvin ahi, koima dang jeh hipon. Nang le kei in thilpha ibol a hile, adang in ihin jui ding ahi. Tulai hi thilpha bol mi alhom in, thilse bol ding lang joh hin mihem hi akitam in, thilpha seidoh sangin thilse seidoh ding joh hi mihem akitam in. Hijeh a hi thilpha bol lampang a hin ilei le kam hi lungset in abehil in lhang jing u hitin, chutah le thilpha tohna lam a hin ikhut le keng ho chasah jing u hitin, lunglhadai pou hitin, nang le kei jal a hi khatvei le inampiu hi kilungkhatna kol ni hung soh tei ding ahi ti hi ikinep nau len pen khat ahi. Hijeh chun tuni nikho in jong Min's Kuki Zalengam Vlog channel a kona kalunggel themkhat kahin sei nom jeh a chu video chomcha kahin sem ahin, hijeh a chu koi tabang ahekhel, angaikhel, alakhel i um kha kit uva hijongle, ngaidam hung kithum kit in, aban teng le kiseiset kidemto, chutah le kisuhminset. Media hi, media hin, hijeh a hi, thuchang khat isei khel a le, vannoi min amu hin na. Hijeh hin media thusei dan comment bol dan ching thei u hitin, second thought nei in thu sei u hitin. Mihem hi lungchang kinei cheh hin, koima lunghang thei lou ki um lou ahi. Nang jong lunghang thei in, kei jong kalunghang thei jin. Hijeh a hi kipumkhatna poimon, kilungkhatna poimon, kihetthem to hi poimo e. Kei kalhing poi, kei jong kalhing poi, nang nalhing poi. Hijeh chun khat le khat kitilkhou to hi nang le kei a dinga damna, inampiu society sunga damna pen ahi ti hi tuni nikho dinga Min's Kuki Zalengam Vlog a kona video chomcha isem nau chan chu hintin. Apat na pat na achaina chan gei in ve ho jouse chunga nachung chu kipa thu kahin sei in. Aban video phat le damsel in kimuto kit tau te ong guys, kakipah e, thanks for watching.